Asxanada hár kúni paydalanatuǵın pıshaqlarıńız hámiyshe ótkir bolıp turıwın qáleysiz be? Onda, birinshiden, pıshaqlarıńızdı ıssı suwda juwmań. Ekinshiden, pıshaqlardı qasıq hám vilkalardan bólek qoyıń. Úshinshiden, pıshaqlarıńızdı paydalanıp bolǵannan keyin yarım saat dawamında duzlı suwǵa salıp qoyıń. Bulardıń barlıǵı pıshaqlarıńızdıń ótkir bolıp turıwın támiyinleydi. Palız ónimlerin puwda pisirseńiz, ondaǵı vitaminler hám kerekli elementler tolıq saqlanıp qaladı. Alma, limon, ayba miywelerin dasturxanǵa ıssı suwda juwıp qoysańız, ájayıp jaǵımlı iyis taratıp turadı. Jaz máwsiminiń ıssı kúnlerinde kútilmegende muzlatqıshıńız buzılıp, tez aynıp ketetuǵın ónimlerińizdi ıssıdan saqlap qalıwdı qáleseńiz, ónimlerińizdi shiyshe ıdıslarǵa salıp, ızǵar súlgiler menen orap qoyıń. Siz ushın kerekli bolǵan ónimler ózgermesten jaqsı saqlanıp turadı. Túgi bar súlgilerińizdi juwıp bolǵannan keyin duzlı suwǵa salıp qoyıń. Soń jaqsılap sıǵıp, qaǵıp jayıń. Nátiyjede súlgilerińizdiń túkleri tiklenip, jumsaq bolıp turadı. Reńi shıǵatuǵın kiyimlerińizdi juwıwdan aldın duzlı suwǵa salıp qoyıń. Bir shelek suwǵa eki as qasıq duz salsańız boladı. Kiyimlerińizdiń reńi ózgermey, haqıyqıy kórinisin saqlap qaladı. Qımbat bahalı shiyshe ıdıslarıńızdıń túbin tazalay almay atırǵan bolsańız, ıdıstı qaynaǵan suwǵa salıp qoyıń. Soń ishine mıjmırlanǵan qaǵaz salıń hám jaqsılap shayqań. Ídısıńız taza emes, tap-taza boladı. Sırlı ıdısta awqat pisirip, ıdısıńız túbine qatqan daqlardı ketire almay atırsız ba? Bunıń jolı ańsat. Ídısqa nan sodası salınǵan suw quyıp qaynatıń. Nan sodası bolmay qalǵan jaǵdayda piyaz qabırshaqları menen ısqılasańız da boladı. Kiyimińizdi útiklep atırıp, bilqastan kúydirip alsańız, suw qosılǵan qatıqqa sol kúygen jerdi bir kún dawamında jibitip qoyıń. Soń taza suwǵa juwıp bolǵannan keyin kúygen jerden hesh qanday iz qalmaydı.